ni o hano beba tofa te bosong rogno nasing bitongo imang ni o hano beba tofa te bosong rogno Kubuy warrior sa kamukno ang bedang na hari borong bedang Ramchandra Gatni MLA Randite Verma lukurok no kok di mani bising dino hai lukurok ni bhasing thangge lama rok salamui rinari dake kami amche thangge naikha doto lukurok wa hai khadung khadak lagi bono lamchoke lagi rilakha bini oto nutun to kebang ma amche ni lukurok khadung khadak lagi bebak no khadung lagi geng lagi thangge wasi warak lagi kok rok salai bini lagi thangge naikha hanya hai Owa hai klai no warrior ni je samung owa gra ni je naharmung owa hai klai no bising tei bo samung tang betang rok no pholok jagai tongo bini warrior ro gereng thayo gereng jagawa no joto all MLA rok no owa hai samung tang betang rok bo lainnya ni bagai boskan ko dia prisa jagai tongo nai tongbi aron bising no wan choge naikhe bebak lama no lakma ni sama lama no lakma lekan jago lama engkau sini tinang eba bobishot lama kari ke sini mungsa himtai thantai bebak kemaja ruga suga ngebo kosto bial nangebo lama ni mari bebak no keceng nani nago hai ni bagino lama no prothom sini senang mongtong ani nago lama pakai si bebek baik di sana buskan di sana mano ini bagi kok no wan sugi no porong kena arsikat ni MLA lukurong itu sekarang tangi besaika bebek kok di mani tangi sampai wo kok di kok no kok nar ni bagi ini sekarang lukurong itu tangi malaikat Tongbari para omoni kaisa kereng ko thama tongo damda kuridok kai nok kuridok nok do damda kuridok damda tamogo kaisa oro kereng ko thama tongo o parawon agiwo oro garing nok tangge huk salang mani para leke dukom bormura paharni polawo borok tongo o pararogo khub borok kom khayo onek kosto khayo para karen sokka oparani borok punya nog rok manjaya bata rok maya dirikotin borok klaiton dorgas teri sarkar phayo thango bata maya borok onek borok borno kok di thango a kok ni kono borok kok na ini omo phaini tika omo tabo bumi para lamano ang thanai 25 tarik Disember phaipro lama rong kan singka lama rok kan ya kini ang nanya pete mo sarbiya khajar na pete PMJ soy ni martene kamana khlainan bage 4 kilometer hai lama mono o kamini boror bo saro di amaka hamti mana hai paparan boror bo tinna musung bumi bukan koston kokno khanaka khanawune tinwa para sanga set kebang ma borok phaleka borok hai boror kini batar me ito bini bridge ni kata ini bekra je tinga kata maya ma nok kere tabu bor nok kisimi sikiro ko borok tong la jaw ke borok na sentini naine ni kemen ke ko posto ka to nok ro banjai ko kana na ko thabanja dok tong ro ke kamana na tini nai tu goi ching ro phaileme dol ko bang phaileme to mura sakao ka ni kemen o kami sakao tu je ka hampi kaya tu je borok ko ke oro bahai ke solar ba ke tini ব্যবস্থা khai rimano sengne Sunarai kaisa kami tongo Hindustan arbo ka hampir lima yang solar bagi ini ব্যবস্থা kerja sih mati hakena semua puran tongbari sini tiprasa toma kami semua ব্যবস্থা kerja na karena nama to o financial lo mo to pain to kamar so sakan next financial lo mo kami lama na kahap kan na mo ni kami lama odek kabo
national state highway kaijagi tongo ke omo trip ke mana connectivity sing kaham khairina o pahar ni ayengo hikaino sini simna Bidhan Sabha Kendra Klai Thangka o pahar no ka kasapti bagi tonka nuka pai Ramchandra ka ke omono bahai kai o kamyam sayo tongai lukurong no kaham set mandiwi di mano omono sing sai tongai tongo abu ni bagi no sing tini kasap tong bari yo kasip jom kedai ni ke rekena tong thoka borbe kok sawu borbe bukhane dukhone kosto ni kok no khanawu lekai tong thoka joto borong no o kamira bo wasu supai ne kena ni tong maya kena go borong na kena ni tong lai kosto kai khar bo sinja ka tong jauh boro sal kolok ma bisi thango bisi phai tong jauh boro kok khai boro salai kaisa musau ya khai boro ingko reson na na thangai bo boro onek haksoli himi thana na oron boro kosto bisa lai thana onto abono borong ni kerang kotma papara ni kerang kotma sama thangai kebo kolong bo tong kerang kotma na sai paya omono blekai khai mu sija bo khai tong jauh kosto ani jauh khai ni khai le kosto ma to para na ni borong ni para lama khamtun boro kaham tongman tun tei kaham man tun sing kerang ti boro kaham tongman obon nai ane mele tongsa abu sai tongna boro na khai ni